Maman, c'est votre ancêtre. Bon. Nana Poutana, Nana, tu n'as pas osé. Tu crois quand même pas que je vais accepter cette nana, cette putain de co-épouse, cette prostituée de bas étage, cette escorte qui a chauffé tous les lits du Sénégal. Non mais tu me déçois. Tu es tombé tellement bas. Toi, Adama, soi-disant avec des valeurs, des principes et des mœurs et patati et patata. Mais attends. Bonjour. C'est avec une catin que tu veux te marier? Laissez-moi tranquille. Bande d'hypocrites. Vous êtes ses complices, non, c'est ça? À lui et à cette fichue nana, n'est-ce pas? Vous ne cachez même pas votre joie. Oui, vous avez couché avec elle aussi? Hein? Hé, hey, arrête-toi. Ça suffit là. Hé, hey, arrête de te ridiculiser. Ah, mon matin, toi, je ne te lirai même pas. Je demande le divorce, le divorce! Tu ne l'auras même pas. Le divorce, tu ne l'auras jamais. Jamais, je t'ai dit. On se connaît. Adama Fiston, heureux ménage et félicitations. Hé! Hey, sortez! Tu me dis dehors! Je vais sortir! Vos chapeaux là! Ce serait mal me connaître de croire que ta putana et toi pouvaient venir vous installer ici. Jamais elle ne mettra les pieds dans cette maison. Cette maison est aussi la nôtre, Diana. Et je jouis des mêmes prérogatives que toi. Jouir? Crois-moi que tu ne jouiras pas avant longtemps. Cette maison, c'est peut-être toi qui l'as achetée, mais c'est moi qui l'ai fait vivre. Dis-moi, Diana, depuis combien de temps tu entretiens cette maison? Tu oublies à ton avantage que lorsque notre fille était malade pendant 3 ans, c'est moi qui suis resté à son chevet, jouant le rôle de père et de mère, et refusant toute offre et promotion. Et tout ça en retour pour que toi, tu puisses te construire et diriger ton entreprise. Et tout cela après avoir payé tes études. Ce que tu fais aujourd'hui, je l'ai fait pendant plus de 10 ans. Donc pourquoi cela devrait être un sacerdoce pour toi? Papa, c'est vrai? Désormais, Nana est ta femme. Écoute, petit cœur. Alors, c'est ça pour toi. Tout ce que je le fais en pensant à toi. Eh oui, ma fille. Ton père a souillé notre famille en allant épouser cette Nana Poutana. Caresser, chevaucher.